¿Te animás a cantar un pedacito así del Carrero Cachapecero, por ejemplo? ¿O cualquier pedacito en guaraní? A ver. Carrero Cachapecero, melena pucumporá, lucero osembowé, mamá de nepuja. Carrero Cachapecero es de melena larga y negra. Lucero osembowé, cuando Lucero salió, hace rato que él está levantado. Hace rato se levantó. Tierra agreste algodonal, corazón rojo quebracho, brasa fuerte ñandubay. Así es mi tierra del charco, zapota y el grito altivo, lanzado por el hachero, que se pierde en la esperanza cuando derriba el madero. Cuando sabía haber baile los otros, los sábados, los domingos, que se dio día de fiesta, yo lo primero que hacía era iba a mirar los músicos. Yo iba a mirar los músicos. ¿Qué me importaba lo que bailaba yo? Mira, me ponía ahí y miraba a los guitarristas, los músicos, cómo tocaban, ¿viste? Y eso me volvían loco. Sol ardiente, piel morena, el aullar de la guará, serpenteando entre los cardos, la temible yarará. Curiyuña canina, culebras, sapositeros, garzapatos y cigüeñas son los dueños del estero. Hasta te digo más, ¿cómo aprendíamos las notas? ¿Viste? Porque no teníamos guitarra, nada. Pero cuando conseguimos una guitarra, veíamos cómo se ponían las notas para hacer un do, qué sé yo, cómo ponían los dedos. Y así fuimos aprendiendo. Increíble. De Chihuahua como a ti, rubiecito peluquero, dulce las mieles que alivian la fatiga del hachero. Guavillo, ñanga, pirí, eterno hoy me beba, agua y jaraticú, los sabores de mi tierra. Fui muy curioso en ese sentido, ¿viste? Entonces yo curioseaba todo. Aquel que tocaba, agarraba una guitarra y tocaba, yo curioseaba siempre y cuando sea folclore. Nunca miré una guitarra eléctrica. Esa música, por ejemplo, no, realmente nunca le presté atención. Siempre al folclore, ¿viste? Selva virgen, monte adentro, cardenal rojo copete, destrozando la maleza el afilado machete. Esperanza hecha madera, lento andar del cachapé, que se pierde en la distancia de un tiempo que ya se fue. En la escuela, por ejemplo, imagínate que yo era muy chiquito, escuela primaria. Y me decían, Carlito, ¿te animás a cantar unos temas? Sí, señorita, ¿viste? Y me dice, ¿qué? Y yo agarraba y cantaba. Y la música del Paraguay también me entró mucho a mí, porque yo escuchaba música paraguaya, inclusive el guaraní, porque mis padres eran paraguayos, ¿viste? Y después, cuando más grande, sí, ya entendía mejor, inclusive, ese otro ámbito, ¿viste? Hasta puedo cantar el guaraní también, y sé lo que estoy diciendo, ¿viste? Ahí cuajá la guaraní. Me acuerdo de unas calles polvorientas, rojizas por las huellas del tanino, del monte que guardaba los quebrachos, bajo un verano padre y amarillo, de un relumbrón de zapucay perdido, cuando anunciaba el alba la mañana, y una sirena que cortaba el aire, y un pasmo de aserrín en las gargantas, de
del Pedro Hachero y de la Juana Humilde, sobreviviendo en tierras forestales y un lento asomo de riqueza ajena, envejeciendo todas las edades. Me acuerdo de una villa guillermina donde duerme la historia sepultada y regresan los nombres de mi gente por la picada, por la picada. El cachapecero es el que conduce el cachapé, que es un carro de cuatro ruedas. Adelante dos ruedas más chiquitas, atrás dos ruedas más grandes. Y ahí cargaban todo. Cuando venían los desmontes, por ejemplo, era doloroso, ¿viste? Porque había un dueño del monte y pagaba lo que... Y el carrero cachapecero era un pobre tipo que laburaba de eso nomás. A lo mejor le daban $3, pero claro, ahí tenía trabajo. El que menos ganaba era el carrero cachapecero. Me acuerdo del quebracho que caía con un ruido de trueno entre los montes y el retumbar del hacha en el silencio, espantando a los pájaros cantores del cachapé cruzando en el obraje, camino de la playa de Rollizo y la bailanta de olvidar las penas y el pobrecito sueño del domingo del Pedro Hachero y de la Juana Humilde, sobreviviendo tierras forestales y un lento asomo de riqueza ajena, envejeciendo todas las edades. Me acuerdo de una villa guillermina donde duerme la historia sepultada y regresan los nombres de mi gente por la picada, por la picada. Para entender todas estas cosas que estoy contando, hay que salir de acá. Y yo las viví ahí. O sea, yo después vine para acá y entendí otras cosas de estos lugares, de los grandes lugares, digamos. Pero pasa que los grandes lugares no van a donde yo estoy contando. Y eso es muy valioso. Yo diría de que habría que preocuparse por él. Alguna vez preguntarte, decía, mira, ¿cómo hachan los? Los hacheros, ¿cómo voltean los árboles? ¿Y cómo lo sacan a ese tronco, semejante tronco? ¿Cómo dejan el tronco pelado, porque le sacan todo el ramaje? Esas cosas yo las vi. Hay un cielo trasplantado de paisajes, es un río luminoso de nostalgia desvelada, donde enciende su lucero el horizonte, arcoíris restallando de faroles y carnada. Ese hombre es la voz de la costumbre, cada día que amanece su destino sin palabras. En el tiro de su línea de milagros va atrapando geografía con ternura en su mirada. Pescador de nuestro asombro, yo regreso hacia la luz por tu nombre, por tu origen, por tu amor y por tu cruz. No renuncies a tu cielo, es la luna tu candil que ilumina tu destino de jornal y de virtud. Y te digo más, sirve para reflexionar precisamente. Yo era muy chiquito, pero ahora me doy cuenta lo que sucedió en ese momento y por qué sucedió. ¿Viste? Y eso es muy valioso. Tus gurises te desvelan el futuro, cuando crezcan ya serán como tu río y sus bandadas. Universo de
caricias y de sueños, campanario natural de río, agua y su misterio. Y la vida fue creciendo tu estatura, territorio de espinel, soles, viento, cielo y agua. Arquetipo universal encorrentada, quijotesco pescador, dueño y señor de las mañanas. Pescador de nuestro asombro, yo regreso hacia la luz, por tu nombre, por tu origen, por tu amor y por tu cruz. No renuncies a tu cielo, es la luna tu candil, que ilumina tu destino de jornal y de virtud.